tono na hambai maya faro phung gesang jarao tini kaisa lain wana mami sincha ani channel tabo lain ris jaga sobi tongni kha tamni hinke ani channel lo sabjini hack khai tongkan channel lo buni yaga sobi tongchu tangkhajini password email okani email password manbai tabo ani channel buni yago amon bagang video remake tongkha jodi o borok manja khangke iko najani channel anu agi kubilang mani tomo tabo Sanjoy Deborma ni rajak o borok sabo sekango bo bano hack khaijak sekango ke profile bring photo rajak abring photo ang phunugane iko nai je iko obre nya tabo bezal khainani chance tongo tabo bo jodi o borok anu reply ri map sanya ke bo bezal na sujakok sair gathani bo anu bar khai tongo kointo bo anu tasiri ko bari khai ke bo bezal na tabo sai tongo jodi no channel mu ke kono kichung khangkan ke bepan na channel lo kono mung sangkan ke abang samia kointo pore bo ang manja ke bin bagi bezal nai onek ri jaga sokini ang itu paro kok sai tongo koto bai jodi nang o borono nai tu ti khlanya kointo bisi din nangla ka ba haisi ko rok boro bisi din nang yang wai ti studio habai dong no phunugane boroni sabung ka bo ponang nai tu ti khlanya nai je ko ani subscriber tongo 1200 30 jona subscriber tongo views wngkha 28 dino to bukhang 40100 inke watch time 1028 dino ti family kointo khub kosto ko ti phaikya।